はい、じゃあですね、引き続き、モーゼの人生、出エジプト記の最初の方を見ながらですね、アドベント、要はクリスマスのテーマにつなげていくメッセージをしていきたいと思います。And so we continue in our sermon series on the story of Moses and how Moses' story leads us to Jesus' story in Advent. はい、今日はですね、出エジプト記の3章、1節から14節を見ていきたいと思います。And we'd like to look at our text today, chapter 3, Exodus chapter 3, verses 1 to 14. で、前回はですね、モーゼがだいたい40歳ぐらいになるまでの人生を見ました。And last week we looked at how Moses' life, roughly from his birth till when he was about 40 years old. で、ここから80歳になった時ぐらいになった時のイベントを見ていく形になります。But today we're going to look at an event that happened when he was about 80 years old. はい、なので、有名な箇所ですね、燃える芝の箇所です。1節から日本語だけでも見ますので、聖書を開くか、また、スクリーンを見ながら一緒に見ていきましょう。Let's look at this passage on the burning bush. We're only going to read aloud in Japanese, so if you speak a different language, would you follow along on your own Bibles as we hear the word in Japanese? はい、じゃあ1節から。モーセはミディアンの祭司、シューとイテロの羊を飼っていた。彼はその群れを荒野の奥まで導いて、神の山ホレブにやってきた。すると主の使いが芝の茂みのただ中の燃える炎の中で、彼に現れた。彼が見るとなんと燃えているのに芝は燃え尽きていなかった。モーセは思った。近寄ってこの大いなる光景を見よう。なぜ芝が燃え尽きないのだろう。主は彼が横切って見に来るのをご覧になった。神は芝の茂みの中からモーセにモーセモーセと呼びかけられた。彼ははい、ここにおりますと答えた。神は仰せられた。ここに近づいてはならない。あなたの履物を脱げ。あなたの立っている場所は聖なる地である。さらに仰せられた。私はあなたの祖父の神、アブラハムの神、イサクの神、ヤコブの神である。モーセは顔を隠した。神を仰ぎ見るのを恐れたからである。主は言われた。私はエジプトにいる私の民の苦しみを確かに見、追い立てる者たちの前で彼らの叫びを聞いた。私は彼らの痛みを確かに知っている。私が下ってきたのはエジプトの手から彼らを救い出し、その地から広く良い地、乳と蜜の流れる地にカナン人、ヒッタイト人、アモリ人、ペリジ人、ヒビ人、エブス人のいる場所に彼らを導き、登るためである。今見よ、イスラエルの子らの叫びは私に届いた。私はまたエジプト人が彼らを虐げるありさまを見た。今行け、私はあなたをファラオのもとに使わす。私の民イスラエルの子らをエジプトから導き出せ。モーセは神に言った。私は一体何者なのでしょう。ファラオのもとに行き、イスラエルの子らをエジプトから導き出さなければいけないとは。神は仰せられた。私があなたと共にいる。これがあなたのための印である。この私があなたを使わすのだ。あなたがこの民をエジプトから導き出すとき、あなた方はこの山で神に仕えなければならない。モーセは神に言った。今私がイスラエルの子らのところに行き、あなた方の祖父の神があなた方と共に私を使わされたと言えば、彼らはその名は何かと私に聞くでしょう。私は彼らに何と答えればよいのでしょうか。神はモーセに仰せられた。私はあるというものである。また仰せられた。あなたはイスラエルの子らにこう言わなければならない。私はあるという方が私をあなた方のところに使わされたと。はい。今日3つの神様に出会うという内容について3つの内容について話していきます。Today we are looking at this theme of encountering God, and in this theme of encountering God we look at 3 points. どこで神と出会えるのか。First, where do we encounter God? どのように神と出会うのか。And then how do we encounter God? そして何が私たちを神に引き寄せるのか。And third, what is it that brings us to God? はい。なぜという要素も入れてありますので、覚えておいてください。Where, how, what って覚えておいてください。どこで、どのように、何を持って私たちは会えるのか。はい。So you can help you to remember this about where, how, and what. はい。モーゼ、彼の人生にとってめちゃくちゃクライマックス、ある意味めちゃくちゃ重要な場面です。人生のもう本当にピークにいるような感じです。This passage that we've just read depicts for us a scene of
maybe the climax, the highest point of Moses' life. 人生が変わる瞬間そのものです。It is the moment that his life was changed forever. 皆さんにそのような瞬間ありましたでしょうか？ Have you had an encounter, an experience like that in your もしか life? したらそれは皆さんのパートナーに出会った時かもしれません。Maybe for some of us, it was the moment you met your future partner, your spouse. その美しい奥さんの顔を見た時になんかもう人生が自分の心が変わったように感じたかもしれません。You might remember the moment you first saw your wife or your husband, and the beauty of the person changed your life forever. または、本当にこれだという仕事に出会った時かもしれません。Or perhaps it was the moment you found that job that you realized this is what I'm called to do. This is it. モーゼにとって神と出会うということが彼の人生を180度変えたようなそのような経験でした。For Moses, in this passage that we read, this was the moment where his life was changed 180 degrees. でもそれがどこで起こったんでしょうか、まず。So first we want to look at where did that happen though? はい、先週は今まで1章2章と見てきました。その中でモーセの人生のテーマ、水っていう要素がありましたよね、水。In the last sermon, we remember looking at chapters 1 and 2 of Exodus, we see how the theme of water was very important in Moses' life, right? でもこの3章になるとそのテーマが変わります。荒野、要はドライ、水がない場所、そして水ではなくて炎、燃える芝、そういうものがテーマになっていきますよね。But then, in contrast, when we come to this passage in chapter 3, we see an absence of water. In contrast to the presence of water, we have the wilderness, we have dryness, in fact, we even have fire. モーゼはね、エジプトで育ちながら、でも本当はヘブル人、そのようなアイデンティティの中で荒野に逃げてきました。Moses, being raised as an Egyptian prince, remember, while he was actually a Hebrew, and in that kind of a lifestyle where he had all that he needed, now he's been driven to the wilderness and he's living in the wilderness. もしかしたら皆さん大阪人なのに東京に住んでる、そういう状態かもしれません。Could be compared to somebody who grew up in Osaka and now you're being made to live in Tokyo. またはね、アメリカやヨーロッパ、ね、香港でも大丈夫、いろいろです。でも日本に住んでる、そういうアイデンティティの葛藤があるかもしれません。Or some of us who may have come from other countries like the US or Hong Kong, and now we're living in Japan and we're struggling with that sense of our own identity. そしてモーゼの人生はある意味ドライな人生のシーズンです。結婚をしてます、子供もいます。でも人生にあまり目的がない。ただ生きている。そのような状態だったかもしれません。Perhaps we could feel like Moses right now. Here he's already married, he has kids, but perhaps he's in a stage where he doesn't really know what his life is about. He has no idea what he's called to do, and it might be a dry season in his life. まず神様に出会う時って大概そういうドライなシーズンということはよくあると思います。I think that very often encounters with God happen in a dry season of our lives when nothing much seems to be happening. 毎日同じことの繰り返し、そう思ってるシーズン。A time when we feel that things just happen day after day, the same things happen over and over again. 昔は自信があったのに今はもう自信がなくしてるシーズン。A season where we, compared to what we used to have, the confidence, the drive we used to have, right now we might not feel that. We might feel less confident about ourselves. こうなってるはずだと思ってたのにそうならないシーズン。When we think back to my life wasn't supposed to be like this, it was supposed to be something else, and now why am I in this stage? はい、もう一つドライ以外にもう一つ実はここで繰り返されているテーマがあります。それは山。モーゼは山でホレブ山って書いてありますね。後にシナイ山という形に呼ばれてるんですけども、山っていうテーマは実は聖書でもすごい重要な場所です。Another important part of the setting where Moses encounters God today, is the theme of the mountain. And in fact, the mountain, the place where people encounter God is very important in the Bible. 例えばエデンの園、エゼキエルの28章ではエデンの園は山だったっていう描写があります、実は。For instance, the Garden of Eden, where we read in Genesis, is depicted in the book of Ezekiel, chapter 28. It's described as a mountain. アブラハムはイサク、自分の重要な息子を山のてっぺんで神様に捧げます。And then Abraham, when he was asked, in that very important test of his life to sacrifice his son Isaac, he was asked to go up the mountain. エリアはホレブ山、要は同じモーゼと同じその山で、神様に出会い、そして、自分のうつ病から、なんていうんですかね、バーンアウトから立ち直るわけですよね。
And then the prophet Elijah as well, when he was experiencing depression and he needed God, God rescued him out of that very depressed state on the same mountain, in fact, as this one, Mount Horeb. イエスは山山上の教えってよく言われます。一番最初の説教を山でしました。For Jesus himself, he gave his first sermon on the famous Sermon on the Mount. イエスはまた大宣教命令をオリーブ山からね、ごめんなさい、山から宣言し、そして上に天国に登っていったのもオリーブ山から登っていきました。And then our Lord, when he gave us the Great Commission, just before as he gave the Great Commission, he gave it from a high place, and then when he ascended to heaven, he ascended from the Mount of Olives. マタイの17章1節では覚えてますか？イエス・キリストが3人の弟子を連れてって姿が変わります。そこにエリア、モーセ、そしてイエス・キリストがいるわけですね。実はそのイベントも山で起こってるんです。And then in the Transfiguration passage in Matthew chapter 17, when Jesus brought his closest inner circle of 3 disciples up to witness the Transfiguration, and they saw him with Moses and Elijah, that happened on the mountain as well. 山ってどういう意味があるんでしょうか、私たちにとって。So what is the meaning of a mountain, and what could it mean for us? ね、日本の山に行くと必ず神社がありますよね、そこ If に。you climb a mountain, if you hike up a mountain in Japan, you would definitely see a shrine, maybe a very magnificent shrine. もしかしたらその聖書からアイデアを取ったのかもしれません。わかりません。I think, yeah, they probably, had this concept that God is up there. Even the Japanese religion, they recognize God is up there on the mountain. 私たちにとっての山、一つ言えることは山のピーク、要は頂上っていう意味があります。要は人生の頂上、ピークである時っていうことができるかもしれません。I think a mountain can mean for us, or symbol for us, a symbol of the peak of our lives. それは成功という意味でもあります。Yeah, it could be a time when we experience success, when we are really good at, experiencing a really good season. でも同時に成功だけではなくて、謙遜にさせられる、ハンブルにさせられる、加工していく、そのような人生のシーズンでもあります。なぜでしょうか？ピークになれば、あとは下っていくだけですよね。But then when we experience that peak in our lives, interestingly, that is also the moment when we can be tested, when we are tested for our true humility. Because often when we are at that success, we also experience the test. 実は僕もそうでした。And that was the same in my case. ミニストリーが成功している、自分の教会が超成長している、過去に何度もそう思ったことがありました。この教会じゃなくて他の教会でも、その時に一番神様がやってきて、やはり自分を謙遜にさせる、そのようなイベントが多かったわけです。Because in my life, there was a season in my life when my ministry was really successful. It was a different church from this one, where everything seemed to be going well, and that was also the time when God came and I encountered him and he humbled me. 皆さんにとってそのような状況、いつですか？もしかしたら今かもしれません。For each of you, what season or what kind of circumstances remind you of that kind of peak? Maybe it's something happened to you even right now. 別に皆さんの人生で成功してたら必ず悪いことが起きる、そのように言ってるわけじゃありません。でもその瞬間こそ神様が呼んでること、神様が伝えようとしていること、耳を傾ける必要があると思います。And I'm not saying that every time we are in that mountain experience, we're going to experience failure or testing. But I think in those experiences, we have a need to be able to listen for God's voice and what He's trying to tell us. でも重要なことはただどこで神様に出会うかだけではないです。でもどのように神様が出会ってくれるか、それの方が重要です。But not just where we encounter God, that's not the most important thing, but when we encounter God, how we respond.It's more important. なぜなら神様がそのようなサイン、神様が出会おうとしてくれててもそれを無視してしまうこともできてしまうからです。Sorry, I was busy trying to tell him to go to the second point. Yes, because can you say that one more time? はい、それがもし神様が出会おうとしてくれてサインを上げていても私たちはそれに気づかず無視してしまうこともできてしまうからです。Because if we don't respond, if we don't pay attention, God could be speaking to us, but we could be completely ignorant and be unaware of what He's saying. モーセは山の奥に入っていきました。Well, Moses, at this point, he had gone, deep, I guess, high up on the mountain. はい、上に向かっていったわけです。普段とは違うある意味ルートだったかもしれません。
I think he was gone a different route that he normally took. It says in the text that he went deep into the mountain. はい、なので2番目のポイント、どのように私たちは、そしてなぜ神様は私たちにそのように出会ってくれるのか見ていきます。So we're going to look at now how and also why we encounter God. はい、まず一つ目分かることは、2節、神様が意図的に自分から神様が率先してイニシアティブを取って出会ってくれています。So from verse 2 we can see that the important point for us is it was God's initiative. It was God who took the first step to come and encounter Moses. これキリスト教の概念でめちゃくちゃ大事です。私たちは神に近づけません。神様が私たちに近づいてくれなければ私たちは決して神様に出会うことはできません。This is a very, very important point in our faith that if God did not take the initiative, if God was not the first one to approach us, we normally do not approach God. We don't draw near to God on our own. でも同時に4節、神様はモーゼが脇に行って興味を持って見に行こうっていうのをご覧になっていたって言ってます。要は神様はイニシアティブを取りますけども、私たちのリスポンスも必要なわけです。However, in verse 4, what's interesting to note, what's important to note is that it was also Moses, when he saw the sight, he decided to turn aside to go and look at the bush. So his response, our response to God's sign to us is also very important. 神様は主権を持ってイニシアティブを取ってくれます。でも私たちにもそれに反応する責任があるわけです。要は神の主権、責任、そして私たちの責任が融合した出会いです。When God, in His sovereignty, He takes the initiative to speak to us, to show us, to call to us. We also have the human responsibility to respond, to do something about it. So that's a very important tension. はい、ヤコブ書ではこう書いてありますよね。神に近づきなさい。そうすれば神は近づいてくださいます。もちろんまず神様は近づいてくれているわけです。でも私たちが神に近づくことを選ばなくちゃいけないということです。As this is written for us in the book of James, it says when we draw near to God, we draw near to God because, draw near to God because He draws near to us. So God draws near to us. はい。でもここで面白い光景にモーゼがぶち当たるわけですね。それは燃える芝です。And then here we see this very important, very interesting scene where it is a burning bush. はい。皆さんここでいつも間違えるのはみんな燃える芝ばっかりにフォーカスいってしまうことです。I think we have a tendency, to make this mistake. We focus on the burning bush. はい。でもこういう状況です。神様の天使、使いって書いてあります。がいて、そしてその天使が燃える芝の中に立ってるんです。But what's more interesting is not the bush that's on fire. It's the fact that the text tells us it's the angel of the Lord in the bush that was causing the bush to be on fire. はい。そしてその使い、神の使いは英語では the angel になってます。わかります？日本語ではそういう表現がないんですけども、the angel。要は単なる普通の天使じゃないんです、これ。What's in the expression used in verse 2, the angel of the Lord, it doesn't come up in the Japanese translation. But in English, it tells us this is not just any of God's angels. It's the angel of the Lord. 多くの神学者たちはこれは神様そのものだ。イエス・キリストにつながっていくんです。神の存在そのものがそこに立ってるっていう意味なんです。So when Bible scholars, most theologians agree that this expression, the angel of the Lord, doesn't just refer to an angel who serves God, but it is a messenger. God Himself is somehow this angel. はい、でも and sometimes it's connected to Jesus Himself. でもなぜこれが奇妙な光景なんでしょうか。But so why is this scene of that burning bush so interesting? 砂漠とかでは燃える芝が燃えることは当たり前の光景でした。I mean, in a desert, in a wilderness, to have a bush go on fire is not that unusual. でもすぐに一瞬で燃えるんです。例えば歩いてたらいきなり芝がですね、プンってなってフュンってなくなっちゃう。そういう光景が当たり前だったんですね。Because it was so dry and so hot, it was common for bushes to catch on fire, but then they'd burn out. It would just be a moment, a flash. They burn and then they quickly burn out. でも爆発せずになんか燃えてるんですよ。However, this is a bush that doesn't burn out. It continued to keep burning. ずーっと燃えてる。It was burning continually. はい、実はこのシンボル、いろいろ意味があります。And I think this bush tells us many, many interesting things. それが私たちが神と出会うというその要素につながっていきます。And it connects to the way we encounter God. はい、まず燃える芝は普段とは違う奇妙な光景です。
the burning bush, is really a symbol of things that happen to us that is out of the ordinary, not the things that we usually encounter. 要は皆さんの当たり前の人生、当たり前の考え、当たり前の固定概念、普段慣れてる人生とはあれ違うっていう状況です。It will be a situation where you come across a concept, you come across something that happens that is out of the box for you. It's not what you normally think of, it's not what you normally feel, not what you normally see. ある意味意味がわからない、混乱するような状況です。Where something happens and you are put into a confusion, you are put into a state where you don't know what's going on. Why is this happening? はい、例えば僕がですね、僕の妻に会った時Well, in my case, I share an episode. When I met my wife, はい、うちの奥さんはめちゃくちゃまず一番第一印象ですよ。めちゃくちゃ不機嫌だったんです。何？不機嫌。不機嫌。Very grumpy. So this is from my wife's perspective. Right? The first time she met me, she's No, my perspective about oh, her. your perspective. Sorry. Whoa, I'll be careful what I say. はい。I was like, oh, she's always grumpy. でも後で知ったんですよ。後で知ってみたら僕のことが好きだったっていうことだったんですね。はい。So that was my first impression, but later I realized actually she had been she liked me. はい。で彼女にとっても僕の印象はっていう感じだったんですね。And then for her, her impression of me was like, hey, this is strange. 僕は彼女にとって初めて会うアジア人でした。Well, I was the first Asian person she had ever met. でこれ差別じゃないですよ。でも彼女にとってアジア人イコール中国人の方だってそういうイメージがなかったんですね。I'm not saying this in any sense of judging her or anything, but in her mind, an Asian person was definitely somebody from China. 会ったことがないからです。Because she'd never met anybody. 日本どこっていう感じでした。like where's Japan? でしかも僕が彼女に初めて会った時、僕辛ラーメンを食べてたんです。And when we first met, I was eating shin ramen. Those of you who know, it's a really そして spicy. 彼女の最初のコメントは、何食べてんの？なんでそんなの食べれるの？そういうコメントだったんですよ。And her first response when she saw me eating from that cup noodles, why would anybody eat that stuff? 普通最初に会った人、はいって言うでしょ。はい、my name is Patricia とかそういう会話でしょ。でも最初に言う言葉がですよ。Normally, when you first meet someone, you would introduce yourself and say who you are and so on. But her first words to me was, もういきなり最初第一印象からこの子ちょっとおかしいなって思いました。So her first impression of me was, this guy is a little strange. わかります。まあ、I also saw her. And it was mutual. はい。でもそこから結果的に結婚する羽目になったわけですよね。However, ultimately, we got married. でも結婚ってそんなものですよね。And that's how marriage, that's how couples get together 自分 often. の固定概念を崩していくような存在と結婚してしまう。 Because we それがあると encounter 思います。 someone who's so different from us in some ways, somebody who has something we don't have, and we are attracted to that person, and we get married. 僕がクリスチャンになったきっかけもそうです。クリスチャンの考え方が他の宗教や生き方とは全く違うって気づいた時に興味を持ちました。It was the same for the reason how I became a Christian. When I realized that Christianity was something completely different from every other religion. 燃える芝、そのもう一つの象徴は、燃える炎というのはとてつもないパワーの象徴です。コントロールできないパワーの象徴です。So another part of this, the symbol of the bush, the burning bush, is the flame. And that flame that doesn't go out, it symbolizes the energy, the power that comes from God. 私たちがコントロールできないパワー、力をなぜか知らないけどもコントロールしている、制御している、そのような象徴です。And it's a fire, that normally we are not able to control. We're not able to, tell the fire where to go. But here, the fire is in a state of being controlled, and it's stable. It's something that's very strange. 皆さんにとってそのような人、状況、矛盾している人です。矛盾している出来事、それは何なんでしょうか？ For you, perhaps it's a situation where something seems to be contradictory. Two things that shouldn't be happening at the same time, but it is. What could that be in your life right now? 私たちにとって常に私たちの誘惑は常に落ち着いてしまうことです。テンションに生きることが嫌なんです。どうにかお金十分あれば私は何かできる。これが十分あれば何かできる。そう思って常にそのテンションを和らげようとしながら生きてませんか？ For us, I think for all of us, the temptation for us is to try to live in a state where we are in control, where things are stable, where things are
they are stabilized and under our control. And we try to make sure we have enough money. We try to make sure we have enough resources so that things are not surprising. But 皆さんにとって燃える芝とはある意味苦しみです。yeah, God doesn't leave us in that state. For us, the burning bush from some of us could be suffering. 居心地の悪さです。discomfort。Yeah, or it could be a really uncomfortable situation. 成功にとどまりたいのに成功に居続けられない。We want to be successful. We want to be in that position and that role where we are stabilized and established, but we can't get there. その時に神様に目を向けてほしいなと思います。When you're encountering that situation, I would like you to look at God. 神様が言おうとしていることに耳を傾けてください。When God is doing this in your life, pay attention to Him. Turn your ear towards Him. 実はここにもう一つ矛盾が描写されています。In fact, over here in this passage, there's another contradictory thing happening. はい、4節と5節では神様はモーセモーセと呼びますよね。In verse 4 and verse 5, we read that God called Moses out, and God called to him, Moses, Moses. はい。神様が2回名前を呼ぶとき、または聖書で2回名前を呼ぶとき、どういう意味があるって言っていましたか？ You know when in the Bible, when a person's name is called twice, like in this case, 覚えてますか？ what does it mean? Do you remember? I think I'd mentioned this. 親密さの意味です。要は個人的な親密、愛情の表現、情熱の表現、近いという存在です。In fact, it's a way of describing the relationship, of intimacy. When somebody is intimate with someone else, they'll call them by the name twice. でも、その逆を神様しています。モーセ、モーセ、こっちに来てね、近づいてねって言いながら、次なんて言ってます？近づくな。靴を脱げって言ってるわけですよね。So there's something that's seemingly contradictory when God is calling to Moses in this intimate way. Moses, Moses. And when Moses approaches, God says, don't come near. Take your sandals off. ね、近くに来て、でもダメって言ってるわけです。It's like, come near to me, but then don't come too near. 燃える芝、この状況のもう一つのある意味は、神様は私たちが簡単に扱えるような存在じゃないということです。私たちの固定概念を崩すような存在だということなんです。So the second thing here it tells us about God is that He's not a God that we can tame. He's not a God that we can understand completely. And He's a God who actually comes and in fact, challenges us and even destroys some of our preconceptions. 要は神様に出会っていながら皆さんの今までの価値観、考え方が変わっていないならまだ神様に出会ってないということです。So another way of saying that is if you think you've encountered God, but your way of thinking has not been challenged, you haven't changed the way you think about something, then maybe you haven't met the real God. 多くの人たちはこう言います。自分に納得いく形でキリスト教を説明してくれたら私は信じますって言いますよく。And many people say this, if you could convince me, if I could understand Christianity completely, if I could understand this God, then maybe I will accept him. でもそれはもしそのような感じで信じているならそれはもしかしたらあなたが勝手にイメージした勝手に決めた神様を信じているに過ぎないかもしれません。Because if you believe in such a God, if you became a Christian because this God became understandable to you, maybe you've believed in a God that was created out of your own imagination. 私たちクリスチャンの生き方は常に神様という概念がとてつもない存在であり意味わからない神様がしていることよくわからないそのような状態が当たり前の人生なんです。For those of us who truly encountered God, we experience God to be somebody who is ultimate and somebody who is, completely in control, but out of our understanding, somebody that we cannot fully grasp, and He's always doing things that surprise us. でもめちゃくちゃ近い存在。However, He's also near to us. He's always the most intimate presence in our life. でも同時に聖なる神、顔すら普通では見れないような存在、そのような存在です。At the same time, when He's intimate with us, He's also holy, and we are called to fear Him, and we can't look upon His face, directly. 私たちが勝手に名前をつけられるような神様ではないということです。So He is a God that we cannot simply give Him a name of our own choosing. 神様が自分で名乗っています。私はある。私は私っていう存在だ。そのように言っています。Because here we see God tells Moses His name. He says, I am, or I will be. That's how God reveals His name to Moses. これが本当に神様と出会っているかどうかのある意味テストです。2つテスト、皆さんに言います。I think this is a way we can know whether we've encountered the real God. There's two tests that we can use. はい、まず最初、
7節にこう書いてあります。神様はモーゼと出会った理由を一つ言ってますよね。In verse 7, we see there's one reason, the reason that God comes to appear and meets with Moses. 神様はただモーゼ、お前頑張ってるよ。ちゃんと人生生きてるよ。お前いいやつだよ。それを言うために来たわけじゃないですよね。So we see here that God did not appear to Moses to tell him, Moses, you're a pretty good guy, you're doing pretty well. Keep it up, you're doing a good job. 愛してるよ。もちろんそれもいいことです。And I love you, I mean, of course, those are things God does say, and He does love us. But it's not just that. でもそれ以上神様を求めてます。God is looking for something more than that. なんて言っても行け、そしてお前の民を助けろって言ってるわけですよね。Because He's telling Moses, go. He's giving him a commission to go and rescue your people. まず私たちが本当に神様に出会っているなら、自分という人生をある意味捨てて、自分以上の人生に生きているはずです。When we have encountered God, to a degree, we are called to, kind of put behind our former lives and to live for something greater than ourselves. 僕思いました、最近、コロナになってもう3年目、ほぼ3年目ですよね。And I started thinking this way, we've come to maybe the third year already, right, of this corona pandemic. コロナになってある意味クリスチャンにとっていいこと一つあります。For Christians, this pandemic situation, well, there's one good thing out of it. ある意味立法主義的なクリスチャン、毎週教会に来なくちゃ、自分はいいクリスチャンじゃないっていうそういう概念が崩れて、教会毎週来なくてもクリスチャンとして生きていける。日本人にはそれはいい、ある意味余裕ができたと思います。I think one good thing that happened because of the coronavirus pandemic for Christians is, for those of us who felt like, I can't be a good Christian if I don't go to church every Sunday. If I'm not present in the church building, I'm not a good Christian. I think that set these Christians free from that legalism. でも同時に逆の極端が今起きています。But then at the same time, the extreme opposite has been happening. 人生が辛くなった時、ストレス感じた時、一番最初に犠牲にしている、それは神様です。Because when something difficult, something really horrible is happening in our lives, Not often horrible, just stressful. Okay, stressful. Sorry, I was exaggerating. Something stressful, something difficult in our lives. Often the first thing that we give up is our relationship with God. すぐ教会に来なくなります。That we stop coming to church. そうですよね。今日ちょっと教会都合悪いから他のことが優先順位だから。教会来なくなる。Because it's not convenient for me to come to church today, so this week I'm not going to come. それも逆の極端ですよ。And that's also something that happened in the pandemic, so it's ま opposite. ず皆さん人生の辛い時、特にチャレンジな時、何を一番最初に諦めてますか？神様のとの時間ですか？礼拝することですか？ When difficult things happen to you, when you're experiencing stress, what is the first thing that goes? Is it your time with God? Is it your worship of God? もしそうなら、神様のミッションのために生きてるということにはならないと思います。And if that is the case, then could you be saying that you're living, according to the purpose and the mission that God has for your life? まだ自分の都合、自分中心、まだモーゼの80歳までの人生、自分かわいそう、自分の人生こう立て上げなくちゃいけない、そんな小さなレベルで生きていると思います。Because if you're still doing that, where you are approaching God on your own terms, when you're coming to Him when it's convenient for you, then I think we're still living in that kind of state where, like Moses, he's maybe lamenting about his circumstances, 80 years of my life wasted and things like that. 2つ目の神様に出会っているというサインは、それはモーゼの質問にあります。私は一体何者なのでしょうか？その質問にかかっています。So the second sign or the second test that shows us if we've encountered the true God, we can see from Moses' response when he responds to God's commission to him, he says, "Who am I to do this?" これ一見見たらなんかモーゼ自信ないのかなってそう思いませんか？ The first time you read this, you might think, "Oh, Moses isn't very confident in himself, is he?" He seems to be kind of down. 考えてみてください。前のモーゼ、最初の40年のモーゼと比較してみてください。But think about this, compare this response to the Moses when he was 40 years old. How would he have responded then? モーゼが40年前にこの神様からのミッションを与えられたら、いや俺できるぜ。
っていう態度だったと思います。俺、エジプトで教育を受けてたし、リーダーシップを持ってるし、この日本変えてやるとか思ってたかもしれません。Because if it was Moses 40 years ago, now he's 80 years old. When he was 40 years old, if God had said these same things to him then, he would have responded, finally, you finally called me. Yes, I'm going to do it. I'm going to change Japan. I'm going to change the world for you, God. My education, my background, I'm definitely the guy. で、実際そうしましたよね。モーゼはイスラエル人を自分の力で助けようとしてことごとく失敗しました。In fact, that was what happened to a degree. When he was 40 years old, he thought he would try to help his people in his own strength, and he completely failed. でも、ここのモーゼス、めちゃくちゃハンブルです。私、誰ですか？ Now, 40 years later, he's completely humble. When God gives him this mission, he says, Who am I? それはめちゃくちゃ大切な質問です。皆さん、自分自身に言い聞かせること、私は誰なんだろう？ And that question, who am I, is a very, very important question that we should be asking. I would like us to keep asking that question. そしてその答えは、私は無力。私は神なしでは何もできない。そこに気づくことなんです。And then the answer to that question, the true answer to that question is, I am nothing without God. I can do nothing apart from Him. I cannot do anything. モーゼだけじゃないです。聖書に出てくる多くのキャラクターたちが同じ経験をしています。And this is not just Moses' experience. Everybody that appears in the Bible who has encountered God has the same experience. エレミヤ、全く自信がありませんでした。And Jeremiah, a prophet who had no confidence. 神様に呼ばれたとき、私は何もできません。そんな気弱な人でした。He was somebody who was so cowardly and so, had no confidence in himself. When God called him, he said, No, I can't do it. 逆にイザヤ、めちゃくちゃ高飛車王宮で育ってきて、ランクも高いなんか裕福なやつでも神様に呼ばれた時に、うわ私は口の悪い口の汚い人々の中の一人です、罪人ですって自覚させられました。 And then on the other hand, like prophets like Isaiah, who was raised in the royal family, he had a lot of education, and he was somebody who was very educated. But when God showed up, when God revealed himself to him, he could only respond, Who am I? I'm a man of unclean lips. ペテロ、最初のリスポンス何でしたか？私は罪人です。私から離れてください。それが当たり前の反応なんです。Now, how about Peter's response when he finally met Jesus? It's like, depart from me, I am a sinner. That's the right response when we encounter God. もし皆さんが自分の使命生きれる、自分のミッションこなせる、そのような態度なら、おそらくまだ準備できてないかもしれません。In a way, if you and I think that we are able to fulfill our life mission, if we think that we are definitely going to be able to succeed at what we've been called to do, then to a certain degree, maybe we haven't truly encountered God and we're not depending on Him. この教会もそのような状態から始まりました、僕。I think even when this church started, I was in such a situation. うちの奥さんいつも言ってます。俺やっぱできない。I always said 無理って this. 言ってました。I always say this to my wife. I can't do this. There's no way I could succeed at this. 絶対失敗する、そう思ってました。This is going to fail. I have no resources of my own で to も do this. ある意味それが神様が求めていた状態でした。 But in a sense, I think that was what God was after from me. 僕いつも心配です。誰かが私すごいスキル持ってるんでワーシップやらせてください。僕ちょっとクエスチョンマークです。それ。And I would think like this: if somebody thinks, "Oh, I'm really capable. Let me serve. Let me be on the worship team because I'm such a good musician," I would have a question in my head. マジで。Yeah. スキルよりも心の状態が大切だからです。Because I think the character of the person is much more important than his competency. だから日本人にとって良い知らせです。自信ないかもしれません。So I think this is a very good news for those of you who are not very confident in yourself. Maybe typically many Japanese people seem to be like that. 神様は呼んでるかもしれません。And God might be calling to you to serve Him. 勇気を絞って神様に頼ることが必要かもしれません。That we would have to, talk about courage, to have faith in God and depend on Him. 皆さん神様に出会ってこのような状態になっていますか？ So how about you? Have you encountered God and found yourself in such a situation? それともまだ自分の必死に目的も何もない、なんか自分で何か仕事をして全部やらなくちゃいけない、そのようなモーゼの80歳までの人生をまだ生きてますか？ Or are you still living in such a way that you're depending on yourself and you're stressing out and you're trying to do everything in your own strength, just like Moses was?
up to this point in his life. じゃあ何が私たちをこのように神様に出会わせてくれるんでしょうか。私たちにとっての究極的な燃える芝、天使って誰なんでしょうか。So we finally come to the last point, which is what would it take for us to encounter God in this way? What for us would be that burning bush experience? はい、モーゼが神と出会えたのはやっぱり燃える芝を通してのみでした。そこに立っている天使がいなければ神と出会うことはできませんでした。For Moses, the key to his encounter with God was that burning bush. The angel who was causing that bush to burn was the only way that he could も come ち to ろ God ん and to ド hear ライ from シー God. ズン謙遜になっている状態、それらも必要です。でもやはり神と私たちの間に立つ存在が必要なんです。 Now, of course, the circumstances leading up to it, the dryness he was feeling, his disappointment in himself, those were maybe important ingredients, but the most important thing was the fact that God put that burning bush between Moses and himself. That burning bush は was い、 necessary. 炎という象徴はもう一つあります。それは裁きです。 Now, the flame, the fire in the burning bush has another symbol. It could also be a symbol for punishment or wrath or judgment。 and judgment. 地獄の象徴は炎ですよね。 Now, the symbol for the hell is often we hear this hellfire, right? でも燃え尽きない存在。 At the same time, a presence that doesn't burn out. 要は神様の裁きを通っても燃え尽きない存在。誰でしょうか。 Something that receives the judgment of God and yet does not burn away, does not 私た die. ち Who 一 is 瞬 that? で消え去れます。神様の前に立ったら。 If it was us, going through that experience, we would just disappear in a moment. でもそれはやはりイエス・キリストです。 The only one person who could receive the judgment of God and survive is Jesus himself. 私たちの代わりに私たちが受けるべき裁きを通りながら、そして死を通りながら、それでも滅びない復活した存在、イエス・キリスト。 The only one who was able to receive all of the punishment that was due to us because of our sin, to even go through death because of what we have done, and be able to be resurrected, to be alive after that, Jesus Christ ある himself. 意味奇妙な光景ですよね。なんで十字架？なんでそれが救いなの？多くの日本人が疑問を持ってます。なんでそんなものが私たちを救うの？奇妙な光景です。 This is really quite an amazing, it's quite an amazing process, right? That God would, many Japanese ask this question, why would God choose to use a cross, to effect his salvation? Why the cross? イエス・キリストを見るときに私たちはある意味自分の固定概念、自分の罪深さに気づかされ、そして違った考え方、視点を見始めます。 When we look at the cross of Jesus Christ, it's the first time that our preconceptions about the way we approach God, the way we are saved, those things are destroyed, and we are able to now come to God on our thinking about God is changed. 自分はいい人間だって思ってたのがそうじゃなかったって気づきます。 And we are made to realize our sinfulness, or when we think that we are pretty good, I'm a pretty good person, I'm a pretty upright, moral person, and even that gets taken away from us when we realize how sinful we truly are. イエス・キリストがヨハネでこのように宣言しました。私はって言い方を何度もしました。7回ぐらい。なんて言ってますか？私は復活。私は命の水。私が真理。そして道。命だって言いましたよね。In the Gospel of John, Jesus says this about himself so many times, right? He says, I am the way, the truth, the life. I am the bread. I am the resurrection. Jesus makes this statement about himself. 私たちはイエス・キリストを見ることによってイエス・キリストを通して神様に本当に出会います。 So for us, when we encounter Jesus Christ, we encounter the true and living God. イエス・キリストこそが燃える芝です。 Because Jesus himself is that burning bush. それはただ神様に近づくためのものだけじゃなくて私たちがそのテンションに居続けるものです。 And that life, Jesus Christ, was not given so that we could just encounter God, but also that we could continue to live in that relationship with that tension with God. そしてモーゼの質問、私は誰なんでしょうという答えに神様、面白い答え方をしています。 And then, interestingly, the way God responded to Moses' question of, who am I to do this? This is God's response. 神様はこのようには言いませんでした。モーゼ、お前はこのスティールがある。お前はこれができるから
こういうすごいやつだ。そのような答え方はしませんでした。God's response to who am I was not, oh, Moses, I think you're the right guy for the job because you have this skill, you have this background experience, that's why I chose you. No, that was not what God said to him. ね、PhD どっかの大学出てるから、だからお前呼ばれたんだ。そんなことは言えませんでした。God did not say, oh, because you have a PhD, because you've gone to seminary, because you have this qualification, that's why you can serve me. でも神様は何て言いました？ So what did God say to him? 私はあなたと共にいる。それがサインだ、印だって言ったわけです。God said, I will be with you. That will be the sign for you. どういうサインなんでしょうか？ What kind of a sign is that? That I will be with you. これがクリスマスにつながっていく要素です。I think this is a statement that connects us to Christmas. イザヤの7章14節、さっき読んでみましたよね。イマニュエル。どういう意味でしょうか？神は私たちと共にいる。And that's Isaiah chapter 7, verse 14. We read this at the beginning of the service. What did it mean? It says, that God himself will be with us. And マタイの11章の23節、見よ、少女が身ごもっている。そして男の子を産む。イエス・キリストのことですね。その名はイマニュエル。神は私たちと共におられるという意味。And this passage was again referenced in the Gospel of Matthew. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which means God with us. でもなぜ神様はそのような答え方、モーゼのアイデンティティを聞いてるわけですよ。私は誰？私のアイデンティティは、私はどういう存在という質問に対して神様はなんでそんなわけわからない答えを言ったんでしょうか？ Why did God give such a response, and such a puzzling response to Moses' question of who am I? Who am I? And God gave him this answer. ティム・ケラー先生、 I'm このよ with う you. にある日説明してたのを覚えています。このことじゃなくて別のことですけども、このような名言を覚えています。 Now, I've heard this expression from Pastor Tim Keller, and I like it, so I'm going to share it with you. 彼こう言ったんですね。私たちは自分で自分のアイデンティティを決めれる。そう思ってこの社会生きている。そう言ってるって言ってるんですね。 He says that all of us, we who live in this society think that we can shape our identities, we can decide our identities by ourselves. でも実際何をしているかというと、このコミュニティを離れて他の新しいコミュニティや人間関係に入ることで自分を形成してるって言ってるんです。But then, in fact, that is not the case. We're not forming our identity by ourselves. We're forming our identity by the communities that we are part of. And when that doesn't seem to fit who we are, we move to a different community of people because we think that's what gives us our identity. だから私たちはコミュニティがコミュニティからいろんなクラブから人間関係から人間関係常に回ってませんか？ And that's the reason, really, right? Why we keep moving from group to group, from this club to this club, because we're trying to find our identity. ここで認められなければ次、ここで役に立たなければ次、ここで愛されなければ次の関係、次の結婚、常にそんな感じです。Because if I'm not accepted in this place, then I'm going to the next one. If I'm not able to contribute in this place, I'll go on to the next place. If I am not loved in this place, I'm going to go on to the next place. 中には皆さん、そのような感じでずっと教会変えてきたかもしれません。Maybe some of us have been moving from church to church, even for that reason. でもティム・ケラーこう言ってます。唯一私たちが必要な、本当に必要なコミュニティ、それは神とのコミュニオン、神との関係だってことなんです。But then Tim Keller says that the only community that can truly tell us and shape us to who we truly are, that's the community of God Himself, our union with Him. 真の意味で自分自身になれる、本当の自分を形成してくれるコミュニティ、存在は三位一体神という家族であり、コミュニティです。That the only community that could truly shape us to be who we truly are is the community of the Trinity, of God Himself. だから神が言ってるんです。私があなたと共にいる、それ自体があなたという存在を形作るんだよって言ってるんです。That is the reason why God responds to Moses' question on who am I with I will be with you. That's what you need. That's the thing that will give you your identity. 十分だって言ってるんです。And that is enough for you. エジプトじゃない、またはミディアンのこの人生じゃない、また次の素晴らしいミッションすらあなたを形成しない。いや、私と共にいることが本当のあなただよって言ってるんです。As God is saying, it's not Egypt, your background in Egypt is not where you are right now, Midian, or it's not the next mission they are going to receive, but it is the fact that I am with you. This is what gives you your identity. あなたの仕事じゃありません。It is not your job. 結婚しているか結婚していないかではありません。It is not your marital status.
教会うまくいってるか教会うまくいってないかじゃありません。 Not whether your church is successful or doing not so well. その Those things don't give you identity. 神様とのアイデンティティを持てたときに私たちがバーニングブッシュ、私たちが燃える芝になります。 So when we think that those things shape our identity, we No, become. when we truly can connect with God in that way and receive identity, then we will become burning bush. Right. 私たちが周りの人たちにとって何この人っていう存在になると思います。 We become the people that become a sign for those around who do not know God to say, "Hey, something strange is going on here. なんでこの人こんな考え方を持ってるの？ Why is this person thinking in such a different way? なんでこの状況でこの人喜べるの？ How can this person be rejoicing when he's going through this kind of suffering? なんでこんな敵が多くていじめられてる時にこんなに大丈夫なの？ How can this person be so stable and has such a poise, when he is surrounded by enemies and in such difficult circumstances? なんでこの人こんなに正直なの？ How is this guy able to be so honest? 皆さんにとって燃える芝、皆さんの職場、皆さんの学校、皆さんのいるところで家庭でもそうです。燃える芝にどのようになっていますか？ So how are you being that sign of the burning bush in your jobs, in your families, in your schools? 小さなことかもしれません、それは。It could be a very small thing. It might sound like it's a small thing. ゴシップに加わらないことかもしれません。 Like the simple fact that you won't join in when everybody else is gossiping about someone else. 何でしょうか、実践的に。It could be anything, even a small thing, but that is a sign to 今 those 日、 who イエ do ス・ not キ know リスト God. を通して、イエス・キリスト、本当の燃える芝を通して、私たちも燃える芝になっていきましょう。 So today, through knowing the true burning bush, Jesus Christ, may we allow Him to transform us into the burning bush for others. そのテンション、燃え尽きない、でも燃えてる、そのような生き方をしましょう。 And living in that tension where we are being burned up, but we are not burning out. 一緒に祈っていきたいと思います。 Let's live in that state. 皆 Let's さん pray 一緒に together. 立って祈っていきましょう。 I'd like us to stand as we pray.